Khangela i-x ne-y-intercept zomgca u-y equals 3x minus 9, osowugqiba uwuzobe lo mgca. I-x-intercept kulapho khona umgca wethu udibana khona ne-x-axis. Khumbula, lo mgca manani uthe tyaba kuthiwa yi-x-axis. Xa kukho umgca odibana ne-x-axis kanene, sazi ntoni ngokuba zithini ii-coordinates zaloo point, ngamanye amazwi, amanani ahambelana naloo ndawo? I-x-coordinate ingalilo neliphi na inani, kodwa ngokuqinisekileyo i-y-coordinate ngu-0. Le nto siyazi ngokuba i-y-axis ime nkqo, ngoko ke ukushukuma apha kuyo funeka sinyuke okanye sehle, kanti xa sikwi-x-axis sisesiphakathini ngqo, kwaye ke i-y-coordinate ye-x-intercept kwasoloko ingu-0. Ngoku ke sikhangela i-x-coordinate xa u-y engu-0. Ngokufanayo ke, i-y-intercept kulapho khona umgca wethu udibana ne-y-axis. Besesitshilo ukuba lo mgca manani ume nkqo yi-y-axis, kwaye xa kukho umgca odibana ne-y-axis sesiyazi ukuba i-y-coordinate ingalilo neliphi na inani, kodwa i-x-coordinate ye-y-intercept izoba ngu-0. Le nto siyazi ngokuba i-x-axis yethu ngulo mgca manani othe tyaba, kwaye kuze sinyuke okanye sehle ngamanani kufuneka sibheke ngasekhohlo okanye ngasekunene. Kanti xa sikwi-y-axis sisesiphakathini ngqo, kwaye i-x-coordinate ye-y-intercept ngu-0. Kuze ke sifumane ukuba ithini i-x-intercept yethu ngokwale equation yomgca, besithe kanene i-y-coordinate ngu-0. Ngoko sifaka u-0 endaweni ka-y kwi-equation. U-0 abe equal to u-3x minus 9. Songeze ke u-9 macala kuba sifuna eli nani lino-x lizihambele lodwa. Ngoko ke sishiyeke no-9 equals 3x. Sahlule macala ke kuba sifuna u-x azihambele yedwa. Sahlule macala ngo-3. U-3 divided by 3 asinike u-1, u-9 divided by 3 asinike u-3. Ngoko ke sishiyeke no-x equals 3. U-x equals 3 ke ngoku uyasixelela ukuba ipoint yethu i-coordinates zayo ngu-3, 0. Ngoko ke ezo sizibiza ngokuba zii-coordinates zethu. Xa sizikhangela apha kuba sizozizoba, siya ngasekunene kathathu sibeke ichokoza lethu. Sihamba phi? Sihamba apha kwi-x-axis. Ngoko ke yile point ibizwa ngokuba yi-x-intercept le. Singalibali ke uba xa sibhala ii-coordinates zethu siqala ngeli nani lingu-x, apha u-x ngu-3. Senza ngokufanayo ke naxa sikhangela i-y-intercept xa u-x engu-0. Khumbula ke ngoku sizothi y is equal to 3, kodwa ke endaweni ka-x sifaka u-0. Ngoko ke sizothi y is equal to 3 times 0 minus 9. Ngoko ke u-3 times 0 siyamazi ukuba ngu-0. Loo nto isishiye noba u-y is equal to minus 9. Ii-coordinates zale point yethu yosibini yalo mgca ke ngu-0 minus 9. Sikhumbula ke ngoku uba xa siyikhangela kulo mgca manani wethu siwubiza ngokuba yi-y-axis, sizokwehla kayi-9 kuba ke u-9 wethu uyarhoxa. Ngoko ke sehla kayi-9 kwi-y-axis, osogqiba kwethu sibeke ichokoza lethu. Kufuneka siqonde ke ukuba xa sibala u-minus 9 kulo mgca manani wethu, siqala ukusukela kwi-origin apho khona imigca manani yethu idibana khona. Umgca ke udinga nje amachokoza amabini kuze ucace ukuba ubheke ngaphi. Ngoko ke sizodibanisa amachokoza ethu ngomgca. Kuba ndingenanto yokuzoba ke andizukwazi uzoba lo mgca ume ngqo, kodwa ke khumbula xa uzoba kuzofuneka uzobe ngerula udibanise nje la machokoza akho. Umgca ke uyaqhubekeka, uqhubekeke, unqandwa nje lixesha nokungabikho kwendawo. Uyoqhubekekela kuyo. Kodwa xa siwuzoba umgca funeka ucace, udlule ngapha kwamachokoza ethu. Xa sesenze njalo ke, sawube sesigqibile.